bagaimana kabarnya? Alhamdulillah baik. Sebelumnya, perkenalkan nama saya Intan Nurhayati, perawat yang bertugas di ruangan ini dari jam 7 sampai jam 12 siang. Nah, jadi di sini saya akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan batuk efektif. Apakah ada yang ingin ditanyakan, Bu? Maksudnya dari napas dalam sama batuk efektif itu apa ya? Nah, jadi napas dalam dan bernapas adalah untuk mengambil oksigen maksimal dan untuk mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan yang mengganggu di saluran pernapasan dengan cara dibatukan, Bu. Tujuannya buat apa? Nah, untuk tujuannya itu untuk mempertahankan dan memenuhi kebutuhan Ibu. Apakah ada yang ingin ditanyakan lagi, Bu? Oke, sebenarnya kita langsung ke tindakan aja ya, Bu. Oke, Bu, sekarang bangun dari tempat tidurnya. Duduk dengan rileks ya, Bu, karena kita akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan batuk efektif. Ibu ikutin saya, kita akan tarik napas. Setelah hitungan ketiga hembuskan ya. Oke, ikutin saya, tarik napas. 3, 2, 1, hembuskan. Tarik lagi, Bu. 3, 2, 1, hembuskan. Nah, sekarang Ibu, kalau misalkan pegang ya, Bu, kalau misalkan ada yang mau dikeluarkan batuk gitu ya, yang pengen keluarkan saja ya, Bu, jangan ditahan atau ditelan lagi. Ikutin saya kayak yang tadi ya, Bu. Tarik napasnya. 3, 2, 1, batukan, Bu. Oke, tarik napasnya. 3, 2, 1, batukan. Oke, Bu. Mau minum dulu ya, Bu, air hangatnya. Sekarang boleh berbaring lagi ya, Bu. Sekarang kan sudah melakukan latihan napas dalam dan batuk efektif. Bagaimana Ibu keadaannya sekarang? Mendingan? Sedikit mendingan. Alhamdulillah kalau sudah sedikit mendingan. Kalau gitu saya sudahi aja ya, Bu. 2 jam lagi saya akan kesini untuk memeriksa Ibu lagi ya, untuk keadaan Ibu lagi. Oke, sekian ya, Bu, dari saya. Terima kasih. Kalau misalkan ada ingin dibantu, tinggal pencet aja ya tombol di belakang. Terima kasih, Bu.